Tristeza não tem fim, felicidade sim. Pour moi, comme pour la majorité de la population mondiale, tout a commencé avec Orfeo Negro, le film de Marcel Camus, qui m'a tout simplement fait connaître la musique d'Antonio Carlos Jobim, et plus particulièrement ce standard éternel, A Felicidade, interprété ici par Agostinho dos Santos, dans cette version historique. Ce que je ne savais pas à l'époque de cette découverte, c'est que Jobim avait continué à éclabousser de sa classe naturelle le cinéma à plusieurs reprises. Par exemple, en 1962, dans Copacabana Palace, avec cette version d'un autre standard, Samba do Avião, par l'italienne Giulia De Palma, avec les arrangements de Gianni Ferrio. Une chanson qui célèbre l'arrivée en avion sur la baie de Rio, ça tombe bien. Mais ce n'était pas tout. Dans Copacabana Palace, film à la fois totalement mineur et complètement historique, j'avais eu l'indicible plaisir d'entendre et de voir une de mes idoles absolues, João Gilberto, interprétant un autre standard de Jobim, sous Danço Samba. Le genre de soirée que j'aurais adoré fréquenter. Mais toujours dans Copacabana Palace, il y avait peut-être encore mieux. Une scène de plage qui réunissait Luiz Bonfá, João Gilberto et même Antonio Carlos Jobim en personne, dont on pouvait entendre un peu la voix. Bien sûr que ce petit film italien surfait sur la popularité de la bossa nova. Ça n'empêche, c'était vraiment historique. À part ça, Jobim, père fondateur de la bossa nova, avait par ailleurs signé de vraies musiques de films, comme celle assez mystérieuse d'un film vraiment rare, Porto das Caixas, de Paulo César Saraceni. C'était aussi en 1962, mais c'était un tout autre Brésil que celui de Copacabana Palace. Mais encore, en 1970, toujours du même Paulo César Saraceni, à Casa Assassinada, en couleur s'il vous plaît, où Jobim montrait ses éblouissantes qualités de compositeur sur cette arrivée en train très rythmique, par exemple. Mais également sur cette danse de la pluie, magistralement illuminée par le maestro Jobim. Sans oublier cette autre chorégraphie de salon, soudain métamorphosée en samba, très appréciée par la grande Norma Bengel. Un peu plus tard, j'avais eu le plaisir de découvrir Gabriela de Bruno Barreto, c'était en 1983, et l'association entre la musique de Jobim, la voix de Gal Costa et la présence incontestable de la diva Sonia Braga m'avait électrisé. D'ailleurs, dans Gabriela, on pouvait également entendre la voix de Jobim, associée cette fois à Mastroianni, transformé ici en propriétaire brésilien. C'était pas mal non plus. La présence de Marcello m'avait fait penser à Rome, et ça tombait bien puisque Jobim avait également composé en 1967 la musique des Derniers Aventuriers de Lewis Gilbert, un film qui n'avait rien de brésilien, mais qui permettait d'admirer quelques beautés romaines.
Jobim était d'ailleurs lui-même un monument, la preuve avec cette scène de polo superbement habillée. Ou encore mieux, ces jeux d'enfants qui révélaient un thème splendide, Children's Game justement, que Jobim reprendrait dans un de ses albums instrumentaux de l'époque. Tout ça a été pour moi un véritable enchantement. Tout comme en 1967, cette version instrumentale de Garota de Ipanema, le plus célèbre de tous les standards de Jobim, au générique du film Garota de Ipanema, tout simplement, réalisé par Léon Hersman. Évidemment, là, j'avais ouvert la boîte de Pandore puisque cette Girl from Ipanema s'était incrustée un peu partout. Par exemple, avec cette version elle aussi historique, dans Get Yourself a College Girl, où l'on voyait, à ma plus grande joie, Astrud Gilberto à l'œuvre, en compagnie de Stan Getz, bien sûr. Une version que je retrouvais beaucoup plus tard dans Catch Me If You Can de Spielberg, et même plus récemment dans le dernier Indiana Jones de James Mangold. Autrement dit, la musique d'ambiance idéale. Surprise! Ah oui, il y avait aussi cette version bien différente de Sarah Vaughan au générique de Place Publique d'Anis Jaoui, utilisée en contrepoint très affirmé. J'aimais aussi beaucoup cette version instrumentale à deux pianos dans Suzy et les Baker Boys, surtout qu'un des deux pianistes était incarné par Jeff Bridges. Bon, évidemment, il y avait aussi cette version en allemand, un peu particulière, dans OSS 117, Rio ne répond plus. Et puis, comme un bouquet final, celle-ci, dans Rio, j'adore. Pour revenir un peu en arrière, dans Garota de Ipanema, le film, j'avais aussi eu le plaisir d'y entendre Insensatez, un de mes thèmes préférés de Jobim, ici dans sa version Princeps par l'immense João Gilberto. Un thème que j'avais là encore eu grand plaisir à recroiser, cette fois dans la version instrumentale de Jobim lui-même, dans cette scène totalement délectable de Liberté Oléron de Bruno Podalides. C'est en tech, ça? Non mais détends-toi, Jacques. T'as un peu froid, Albertine? Oui, un peu. Tu veux un petit whisky? J'ai une bouteille dans la cabine. Oh, merci. Je parviendrai jamais jusqu'à la cabine, moi. La même version qui figurait aussi dans cette scène étrangement contemplative de Lost Highway de David Lynch. Décidément, j'adore. Dans un registre très différent, j'aimais aussi cette chorégraphie impromptue dans Homme au bain de Christophe Honoré, sur cette version intime interprétée par une de mes idoles ultimes, Nancy Wilson. On continue dans les standards du camarade Jobim avec des affinados, pas mal non plus. Ici dans Next Stop Wonderland, avec Hope Davis et l'éternellement regretté Philip Seymour Hoffman. I didn't mean it to be this way. The reasons why I'm leaving are on this tape. It points out the 6 points of why I think our relationship is doomed and why I'm leaving it. Fort logiquement, c'était dans le bien nommé Os Desafinados que j'avais réécouté ce standard totalement délicieux. Cette interprétation collective avait vraiment du charme, ou je ne m'y connais pas.
Toujours dans Os Desafinados, j'étais heureux d'entendre un autre classique de Jobim, So Danço Samba, déjà mentionné plus haut, que j'avais retrouvé en musique de fond dans Armageddon Time de James Gray. Je sais, il faut tendre l'oreille, mais ça vaut le coup, je vous assure. Tout comme dans Wall Street d'Oliver Stone, pour Corcovado, encore plus sous-mixé, mais vous avez l'oreille fine, je vous fais confiance. So what do you see in this? Purity, innocence. Bon, pour Corcovado, valait peut-être mieux retourner à Next Stop Wonderland, auréolé de la voix inimitable d'Astrud Gilberto. Quiet thoughts and quiet dreams, quiet walks by quiet streams, and a window that looks out on Corcovado. Oh, how lovely. J'ai continué mon aller-retour dans Os Desafinados avec une autre voix plus brésilienne qui chantait Meditação. Num coração abrigou a tristeza de ver tudo isso se perder. Un thème que l'on retrouve en espagnol dans une version d'anthologie qui était encore plus à mon goût. C'était Victoria Abril qui triomphait sur scène dans 100 nouvelles de Dieu, et franchement, ça valait le coup de s'y attarder un peu. Au passage, j'aimais bien aussi ce Samba de Una Notasso, alias What Not Samba, dans I Shot Andy Warhol de Mary Heron. Jobim était décidément partout. Et puis il y avait ce thème, Aguas de Março, composé au début des années 70, encore un standard éternel, un de plus, que j'ai retrouvé avec un immense plaisir dans Gloria, du Chilien Sébastien Lelio. Absolument adorable. Fim da cabeceira, É o pé, é o show, é a marcha estradeira, passarinha na mão, pedrada tiradeira, uma ave no céu, nave no chão, é regate, uma fonte, pedaço de pão. é a fundo de poço. En espagnol, c'était pas mal non plus, surtout par Edgar Ramirez, dans Joy de David O. Russell. Bon, De Niro n'aimait pas, ça arrive. Es un árbol del campo, un nudo de madera, cainga, candela, matita, pereira. You suck. À part ça, dans Julie en 12 chapitres de Joachim Trier, il y avait aussi cette interprétation plutôt rare en anglais par Art Garfunkel, pas mal non plus. It's a little alone, it's a sliver of glass, it is life, it's the sun, it is night, it is death, it's a trap, it's a gun. Si vous vous souvenez, il existe également une version française de Aguas de Março, celle de Moustaki, assez parfaite, qu'on retrouvait dans Les Enfants des Autres de Rebecca Zotowski et qui allait très bien au teint de Virginie Efira. C'est la mort, le sommeil, c'est un piège entrouvert, un arbre millénaire, un nœud dans le bois, c'est un chien qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. La même chanson que j'avais déjà croisée quelques années avant dans Salon en thème de Claude Lelouch. Pas envie de choisir entre les deux extraits. Pour finir ou presque, j'ai eu envie de revenir à la musique instrumentale de Jobim avec cette valsa assez envoûtante dans Rien sur Robert de Pascal Bonitzer. Mais aussi dans A Bigger Splash de Luca Guadagnino. Apparemment la musique idéale pour rouler sur une route solitaire en plein jour comme au crépuscule. Bon, vous l'avez compris, cette exploration de la musique de Jobim au cinéma touche à sa fin. Et pour terminer justement, j'ai fait mon choix. Un de mes morceaux préférés au monde. Cette version complètement irrésistible de Brasil, classique brésilien par excellence, par Jobim en personne. Sur le générique de début des Conspirateurs de Joaquim Pedro de Andrade. Mais aussi en contrepoint, atrocement ironique du générique de fin, sur cette image de pourrissement. En pleine dictature brésilienne, assurément un acte de résistance, je valide doublement et vous salue, une fois n'est pas coutume, politiquement et musicalement.
Thank you.